Hey, princess, hey, princess. Mi deh yah, mi have a donation for you. Well, I got an envelope for you from Woman of God. She gave younger Denise. Yeah, she give it to me for you to get this envelope here. So the lady called a woman of God. So she did drop it off to somebody and first drop it off to younger Denise and now drop it off back to you. Mi did give dem your phone number, so I don't know if she contact you yet. Yeah, nobody nuh call mi yet. Right now, mi and Bob Marley a roll, yuh know. Look now, man. We a seh Trench Town now, man. Weh doctor dem? Wanna move. Wanna move. How yuh mean? That is it. Bob Boss. Jah Jah know. Watch it now, man. Woman of God. Prince a smile, Prince a smile. Wow. I thank you very much. Yeah. Yeah. Thank you very much for. It's a package land. Yeah, man. From Roxanne. Roxanne, yuh know. Oh, she's getting package. Package from Roxanne, yuh know. Gloria. Tell mi a baby can, yuh know. Come in, man. Yeah. Tell Roxanne. Kitchen stuff. Tell Roxanne, big up. Yuh know. Yeah, man, Roxy. Done know my style already, yuh know, Roxy. I'm glad for you, Nakeema. Yeah. Okay, yuh know? I like how yuh have the courage. I know that it's a lot of fight and thing, but yuh really push on. Yes. In the help of the Lord. Yeah, man, yuh really, yuh don't draw back. No. Yuh understand? Yes, yes. 'Cause mi really pray for the courage, yuh know. Yuh know, yeah, he said, "Wait on the Lord, be of good courage." Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Every day dem Dream Team one team, Dream Team one team. Blessed love. Blessed love, yuh know, when yuh hear the voice, yuh see the face, yuh know it's Kino live in Jamaica. Yuh know we deh yah today, and yuh know we have a guest, well, we have a guest again. Yuh know we have Jamaica walk by. A come walk by today in Trench Town, yuh know. 'Cause him seh him really want give the place a tour and really want highlight some things. 'Cause yuh know Jamaica Walk By is another great YouTuber in Jamaica. So mi wanna also check out Jamaica Walk By as well too on his YouTube channel and Jamaica Walk By on all platform. So yuh know, big up yuhself, Jamaica Walk By, yuh know, come get yuh walk by in Trench Town. Yuh know, 'cause not a talk by, it's a walk by, yuh know, 'cause the man seh him never really visit dem place that him come here the other night with Christmas list. So him like the vibes, him like the energy. So yuh know, so stay tuned. You're gonna see Jamaica Walk By, yuh know, we highlight the youths dem, the talents in the community the same way. So we can show dem out to the audience so dem can see seh talent is here and everywhere. Yuh know, so we give thanks to Jamaica Walk By and Christmas list. Yuh know, big up yuhself, my brother. We all brothers from another mother, right? One blood. So one dream team, one team, dream team. And yuh know the thing go. Blessed love to all. Whoa. Turn down that boom, turn it down a likkle bit there. Turn it down a likkle bit. Whoa, whoa. Yuh see yuh have a one plate, now yuh have a two plate. And I talk no three and a four plate. Yeah. And this is a hot plate. Yeah, man. A upgrade from the one plate. Yuh know, 'cause, yuh know, mommy send it and seh, "Yo, give this to the Wow Chef," 'cause I see him have a hot plate, but a one plate. So, yeah, wah. So she said, "Kino, give this to the Wow Chef." So him have a two plate now, not one. So yuh get upgrade from one to two. Yeah, man. From mommy. Mommy. Boy, mommy. Hot plate look good, yuh know. Wait. Mama Tweet. Thank you very much, yuh know. Yeah. Yeah, man, stretch it a likkle more further, yuh know. Yeah. Yeah, man. One pon a side and one pon a side deh. So mi a seh, put on two burner, yuh know. Yuh nuh haffi put on one. Yeah, man, yuh see it. Yeah, yuh have, like, yeah, yuh have two heart. Yeah. So yuh have two burner. Yeah, man. Only mi can do di egg like this, yuh know. Yeah. Yeah, man, yuh see mi a seh. Nothing try, nothing done. Yeah, man. Thank you very much, Tweet, man, yuh know. Thank you, man. Yuh see mi? Nice two burner can use, yuh know, go and use it. And plus another one, so three burner that yuh have. Alright. Yeah. So mi a put on a one and go and use dem, that one, yeah. Yeah. Yeah, man. That one, yeah. Yuh see mi a seh? Yeah. No, man, love, yuh know, Tweet. Thank you very much, yuh know. Yeah, whoa, yuh know. Yeah, man. Whoa. Man. Yuh see mi? Alright. Every rain it come down, it's crazy. And more people go see it. Yuh know, when yuh go there and miss it. The sound. Miss it. Nuff time all people play football stadium inna di rain. Yuh done play ball? Yuh done play ball? Yeah. Yeah. Step on the video, though. Yeah, dem a go accept and everything we happen. Just reach and come back, but we get apple tree. Prince. Stress mi out. Prince. Uncle good. Prince. I mean, I lie down. Uncle Prince. Prince, out a wet, Prince. Wah a gwaan? Deh a hail yuh up. Everything good? Yeah. All is well. Look fresh. Yep. Puma out. Give it up. What then? The ring. You turn it up. Oh, the ring? Jesus Christ. Alright. Oh, mi get one ring fi yuh. Yuh soon get it. Oh, she get the ring fi yuh? Yeah, mi soon mek yuh get it. Just leave that alone. Yuh get the ring now. So Princess have the ring. Mi a get the ring. Mi a mek fi yuh, yeah? Yeah. Princess get the ring fi yuh. So yuh must know what yuh gotta do with it now. What yuh do with it? So yuh never marry Bibi? Mi two son dem mi a married to her. To Bibi? Yeah, and woman from Paris. Well, mi nah get involved because next thing yuh go tell Bibi seh, a mi a give yuh woman. Him seh him woman a foreign. Him woman a foreign. I'm only the messenger, so anything yuh tell mi fi seh, I will just seh. Hey, Princess, a Princess. Mi deh yah, mi have a donation for yuh. Well, I got an envelope for yuh from Woman of God. She gave younger Denise, yeah, she give it to me for you to get this envelope here. But the lady called a woman of God. So she did drop it off to somebody and first drop it off to younger Denise and now drop it off back to yuh. Mi did give dem yuh phone number, so I don't know if she contact yuh yet. Yeah, nobody not call me yet. Okay, so that's her name, the woman of God. So open it and look. Woman of God. Prince a smile, just smile. Wow. Alright, thank you very much. Yeah, and yeah. Thank you very much for this 5,000. Grateful for it. Yeah. Thank you. It is a blessing. And the woman of God. The woman of God. So she will send her your number, so she said she will call yuh, yuh know. I think the message was like yuh could get olive oil and pray for your daughter and dem little thing deh. So, yuh know, so I think after she see the video, she will contact yuh. And yuh can know what go on from there. Yeah, man. I have another donation here for yuh. And this is from Queen, from the USA. So this is to help out, yuh know, with medication, yuh know, fi yuh daughter, or whenever yuh a go doctor. So this is $7,000 here fi yuh from Queen to help out with the medication or the doctor fee. Her name is Queen? Yeah, Queen. Alright, thank you so much, Queen, for this donation to my baby, as I can carry go to doctor. So that's 7,000. Yeah, 7,000. Thank you very much. Queen from the USA. Yeah, Queen from the USA. Thank you very much. Queen, so that's a smile, so. Hey, Prince, let mi get a smile, so. See, look, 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 look. How much yuh a get, Prince? 100. Eh? 100 now. Actually, the new money, yuh know. And the new money that, yuh know, Prince. And $100 that. $1,000 that. Yeah? Yeah. Yuh feel it good. Hold on, the baby a tek it out of yuh hand. Hold it, him hold it tight. Baby a tek it out of yuh hand, yuh know. A baby a tek it out of yuh hand, yuh know. Baby, leave him money. Yuh really get the money, Prince? I send it to Psalms. Yuh send it go give Psalms? Yuh know, my son. And him fi come. Him fi come. Come fi it. Yeah, yuh know what? Tea come fi it. Oh, and Princess, mi have a bag here, yuh know. Some, they made the leftover, but they get mixed up. And one foot of shoes as well too. I think yuh have another foot. Yeah, mi have it in there. So yuh nuh tell mi seh yuh short a one foot. No, because yuh think so, so it come? No, man, mi nuh really weh him deh. Mi just put everything in a bag. Okay, yeah, so that's another foot and the house mat and thing. So dem a get mixed up. Yeah, man. I'm grateful for everything, see mi all do. Yuh know? Grateful that mi get a barrel. Yeah. That's the most important part. Yeah, kids dem feel happy, you understand? Yeah. Yeah, man, that somebody member mi. Yeah, man. Grateful to all of my family dem, friends, and everybody that's reach out to me. And thank you very much and God bless you. Yes, sir. Every time. Right, Prince. Pure smile pon Prince face. Weh yuh a do that money deh now? Next month time birthday. Eh? Bank, mi a bank it. Weh yuh a bank it? Yeah, man, mi like the clothes dem, man. Yeah. Because him get clothes can put on fi him birthday. Oh, when it, next month time birthday, do much? The 2nd. Well, the 2nd October. Monday that, right? Him, no? Oh yeah, true. Sunday the 1st, Monday. Yeah, man, so mi can make him bush out. Yeah. Wow, Prince bush out fi him birthday. Sure. Yeah, man, him get one nice pair of black shoes, yuh know. Sure. Match with the clothes dem. Sure. Yeah, man, sell off. It, man. Alright then, Prince. Look one more, yeah? So, Princess have the ring for you, so don't worry your head, yeah? Mi a call fi it and make yuh get it. Weh yuh want again? Yuh want watch now? So yuh get ring now and then watch. Look pon the time. Oh, look pon the time. Oh, yuh a go see the time, Prince. Alright, look pon my time. Tell mi what time yuh have. 8:15. It's a 8:15. We got something else. Alright then, Prince. Thanks again, man. I'm grateful for everything, man. Yeah. Alright then, bless up. Prince, look more, yeah? Alright. It's not a game, it's a rich thing. See there, yuh have Jamaica Walk By. Jamaica Walk By in the place, in the building. Jamaica Walk By TV. So him deh yah with the drone too. So yuh know seh drone shots, all shots. And him deh yah fi walk by same way. Outside. Yuh know. So the viewers dem and Jamaica Walk By will see a different side of Trench Town dem never see before. So yuh know, so that we a go for. Yeah. So our viewers dem, yuh know, wanna check out Jamaica Walk By TV, yuh know. That man doing great content, yuh know. Can check him out. Whole of Jamaica. Same like one Jamaica, one Jamaica Walk By. So if yuh see Jamaica Walk By, yuh know seh the whole of Jamaica him haffi walk by. So yuh know Trench Town a part of the walk by. So if him nuh walk Jamaica, nuh walk Trench Town, there's a problem. So him haffi walk by. So him a go walk by and fly by with the drone. Yuh see mi a seh, so Jamaica Walk By TV is here to fly by and walk by. So yuh know we a go link up with the youths dem a bring. Yuh know we a go circle the place. Up to go, yuh know. You ready for the drone then? Yuh see, yes, I'm ready. Drone shots ready. I would say up, up, On our way. Only thing is, I mean, sit down on the mic and everything mi seh. Yeah, tell us seh, I say it every time. Voice in booth, right? That's how I do it, yo. Oh, so yuh don't. Ah, oh, yuh please. AC a blow. Good. You know? It's not a game, it's a rich thing. The street name change, yuh know. The Must Buss. Must Buss Road, not Columbus Road. I Must. I Must Buss Road. Not Columbus Road anymore. It says I Must Buss Road. We used to remember the name of Columbus Road, now it changed to I Must Buss Road. So yuh see the youths dem must buss. Manners, my general. Man of the respect. Yeah. One Mr. Porter. You know how the thing goes. National man, have look out team that season. Yeah. It's a Premier League. Yes, man. Eh? No joke thing. 'Cause that's where we want to see the talent. Right now, mi and Bob Marley a roll, yuh know. Look now, man. We seh Trench Town now, man. Where doctor dem? Wanna move? Wanna move. How yuh mean? That is it. Bob Boss. Jah Jah know. Watch it now, man. Entertainer deh run, yuh know. Couple more years from now, yuh a go see some bring statue out. Yeah, like I see one group of statue. That is it. You know, when you see the group of statue, you know seh Brinks it represent. Probably even see more than Brinks, 'cause yuh done know everything connected, yuh know. We a try make the whole place unite and connect up and do the right thing now. Yeah. 'Cause yuh know seh that name deh Genius, dem call mi Genius too, yuh know. Yeah. 'Cause dem seh we a do great things. That is so from it. Dem call yuh Genius. Tell mi what deh behind that, man. The name self-explanatory, yuh know. That means seh we have the eyes to do all things necessary when it necessary fi do it, yuh see it? So if we a do some football and we need a genius to play the football. I same way. If we come on to music and we need a genius, genius. I the same way. So I same fi same. I same way. Yeah. Fly plane and we have 40 bag. You know, seh rhythm pon rhythm, lyrics pon lyrics. Alright, 40 come with a whole heap of thing, yuh know. So when yuh hear 40, just know seh a nothing less than 40. So a whole heap of people a seh, yo, yuh nuh haffi seh 40, top a 39. Then go on top a 39, we a go 40 and up. Ah. So yuh see deh, a deh so it come from. You know, I know the Brinks name, and I just know a long time, 'cause mi as a youth, mi used to down pon the Brinks corner, see mi a whole a vibes with and Dial Boy and everybody, because that place always the place fi whole a vibes, because the unity always deh deh, so mi realize seh unu a carry it on as a new generation, same way. Yeah, you know, in regards to the Brinks, we want to say RIP to great Dilla, you know, 'cause from dem days it a forward from way before we born. So a just something weh we a bring on. Yuh see mi? History, tradition, as mi tell yuh before, yuh understand? Yeah, yeah. And it's greatness, man, 'cause it's nothing but love and unity in the community. Mi seh yuh a the writer, true? Write song, man. Write song. Yeah. So imagine this, see, mi and my father grew up and we play ball, you know. And look pon this now, our next generation is right up, so dem seh we a tell mi deh. So time go, man. We nuh youth pon the rise, see mi, yuh see mi, we like that because we a go make a difference, see mi, inna the community. You know. Music a it fi whole team, man. Yeah. So yuh done with the ball game? Never have a time. Yeah. Just straight ball, man. Yeah. So that's football the thing deh. See dem, man, and we deh with Jamaica Walk By, you know, the thing weh we highlight the youth dem with the talent inna the community, you know. As much support we can give dem, see mi. And we haffi always a big up di Dream Team, 'cause di Dream Team always a try mek di dream come true, yuh know? Yeah, in any way, in any way we can. Dat is Yuh know, any way we can. We haffi just Last, yuh know? Yeah. And dat always happen, yuh know, sometimes di garrison just want somebody fi always help push di positivity and get di community moving, yuh see mi? So, Sure. when yuh can find one somebody do it, it can inspire many others to come do di same thing. Yeah, yeah, see deh. And see di trendsetter, yeah. Dat is it, man. See him himself. Bob Marley, yuh know? Legacy, man. Yeah. We have, yuh know, all of di evidence. All of di evidence deh, so see him a di trendsetter. Yuh know, him start it, and from him start dat movement, it never change. Yuh know, just we di youth see him, yuh know, just one love, and that's all he. Tell di boy, have more youths, I just push, yeah, and di highlight dem more. Nuff more youth, di boy, I can pass Bob Marley. Yeah. Yeah, that's true, man. And a joke. And a lie. And a lie. A true, man. Great talent about di place. Because mi nah lie, mi quite surprised. Because remember di last time mi go on a highlight from Good Life. Quite surprised how di thing change rapidly. Yuh know, 'cause mi like, yo, di way di man dem harmonize walk by, it come like seh di man dem inna choir years. Yeah. Di man dem know. Dem? Yeah. Di man dem know everybody song and, yeah, man, and everywhere yuh can go and see dat, yuh know. But mi tell yuh, mi a talk bout it from di man dem a DJ, mi get confused. And I seh, boy, I don't even know who sing what. Right there, sister, sister Junie. Pleasant, pleasant. I hope you're having a pleasant day. Oh, yeah? You know, thank you so much for the blessings run by Mister Anna house opening. Okay. You know, everyone, thank you so much for blessing up the place. Oh, Lord. And dem seh, boy, dem that wait fi yuh talk the things dem, but yuh hold back. You know, dem seh, oh, she hold back. Yeah, to be wise, right? Yes, you have to be wise. So it's never, it's not every A lot of things, but you have to be wise. If you talk the truth, you'll be no peace. A lie. Pure war. Yeah. Oh, what you going to say? All right, then, so everyone hold the truth, 'cause we don't want no war. Man, the Bible says you have to be wise. Harmless as a serpent, wise as a dove. Okay. Yes. So otherwise, if you talk the things dem too much, that'll be a problem. Big problem. 'Cause people don't like accept the truth, right? No, yes, yes, that's true. They don't want to hear the truth. Dem like fi hear the lies. Yes, yes. Oh, dem don't understand that part. Dem want fi hear the lies, but dem don't want fi hear the truth. The truth. So it's a background thing. Yeah, yes. Yeah, yes. So, you know, So the best thing is just leave it there. Just pray and leave it there. And leave it there. You know, a lot of things, or that little spot there, so it's not nice. Not nice. No, sir. But you know, all the lady have to do, what is her name? Miss Donna? Miss Donna. She will do a lot of, she have to do a lot of praying. Yeah, yeah. Yeah, she have to do a lot of praying. You understand? Around the side, a lot of fight. What? Jesus Christ. Yeah, a lot of fight is right there. So that means the Dream Team really go through it then. Oh, you know, sir. Really fight through it, boy. The help of the Almighty will push through it. Yes, yes, yes. Really push through. When you see no movement, they're so glad. I say, yeah, man. Really push through that, man. I lie then, because it's the help of the Lord, you know, and the extended family. Yeah. Thank God for them, eh? 'Cause there's a weight, you know, there's a weight we have to push through, you know. Yeah, yeah, I know that there's a weight. The obstacle we have to fight, we have to jump the hurdle, we like, you know, we couldn't get pulled back. You know, and it looks so good. No. Yes. Uptown house she get. Yeah, man. And, you know, I'm glad for you, Nakiva. Yeah. Because, you know, I like how you have the courage. I know that is a lot of fight and thing, but you really push on. Yes. In the help of the Lord. Yeah, man, you really, you don't draw back. No. You understand? Yes, yes. 'Cause mi really pray for the courage, you know. You know, yeah, he said, "Wait on the Lord, be of good courage." Yes. And he will strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord. Yes. 'Cause you, let me tell you, man, you see the pestilence and the arrows. Yeah. Aye, I tell you. Hey, I tell you. True. So, yeah, man, yeah. So we got the authority to walk all over them. Yes, yes, by the help of God, you know. Yes. And we can do all things through Christ who strengthens us. True. Yes, and the love of God is our strength. True. Yes, yes, yes. And that's where I get the strength from, because we pray for it, 'cause we nah go lie. A lot of time we get discouraged. I know, 'cause we all human being and frustrated, but we are human beings, so, you know, yeah, yeah, that's human. We pray for the courage, you know, and fi continue, because we know seh when you're doing good things, that's when you get the most fight, you know, and you have the most struggle coming inside of it. That's what the devil attack you when you're trying to do good. Yes, so mi try my best to just pray for that, mostly health and strength, and for the guidance, you know. Okay. The going out and the coming in, you know, because you're gonna need that when you're going through so much. Yeah, you have to pray when, as you get up in the morning, pray your way through, ask the Lord to protect you for the day. Yeah. Yes, and yeah, man, round here so, it's because you know that we don't really want, but when you see mi should do some stamping. Yeah. Stamp out round here. Yeah, man, we should do some stamping of Satan, the blood of Jesus is again, you know? Yeah, yeah, yeah. I command you, Satan, to drop your weapon and flee. True, true, but because, you know. Yeah, so you just hold it back. Yeah, man, hold it back, man. So I guess she have to just pray and help out her situation. Yeah, she will have to pray, you know. She will have to pray. 'Cause, you know, some, she might people come to her and ask her for certain things and she might not have it. Or she, yeah, she don't feel like to give them, and you go hear she go on her own. A Dream Team build her, you know. But she just, yeah, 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 you know. Mentality. She don't remember where she come from. Dem type of ways. Yeah, man, yeah, that's human. But you know, there, mi have $5,000 here for you. What? You know, we have a wonderful extended family same way. Gigi, you know. Send five. Gigi? Yeah, send five. Is she a male or a female? Female. Female, oh, yeah. So Miss Gigi. Yes, send $5,000 here for you. Wow, wow, wow. From Miss Gigi. Oh, from the USA. Good Samaritan. Thank you, Miss Gigi. God bless you and multiply you. Yeah. Right? Yes, I know that your pocket not going empty. Yeah. Let's praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Never empty, you know? Thank you so much. And God bless you. Blessing upon you and your family. And I always pray for you, you know. Yes, I just hold up and say, God, I asking you, dear Lord, to pour the blessing, open the window. You don't have to open a door, just open a window. Yes. Yeah. For Miss Gigi. Yeah. Yes, and bless her more abundantly. Praise the Lord. Praise the Lord. Yes, she's going to get a lot of blessing, you know, most abundantly. Yeah, she's going to get the blessing. And we pray that the Lord help her, give her strength as she go along. Okay. And we thank you so much as well too for your blessings and your prayer. You know, we thank you so much for always praying for us. Yes, what? Always praying for the Dream Team. Yeah, man. Team, yes, we're always praying. And we thank you so much. Yeah, you guys will be going on a trip. I mean, so mi start pray early. Mi start pray already. Yeah. Yes, 'cause you know, on the road, True. You have some mad people. Yeah, yeah, true. So ask the Lord to take the wheel. Yes, man, and drive you guys through in the name of Jesus. Yes. So thank you, Miss Gigi. God bless you. Yeah, God bless you. Yes, Mother Teresa. Yeah, man, so mi have a donation here for you. Whoa. Yeah, man. From Gigi, send $5,000 here for you, for your birthday. Gigi from the USA. Gigi, $5,000 here for your birthday. Thank you, Gigi, and hope your basket never empty. I hope Father God keep you, that you can add more and someone else. All of mi extended family, just big up unuh self. Max and Mommy, Carla and Oliver, big up unuh self. And everybody, we don't know everybody name, but we still bless unuh and put in our prayer. Thank you very much. Alright. There's a package land. Yeah, man. From Roxanne. Roxanne, you know. Oh, she's getting package. Oh, package from Roxanne, you know. Want my baby can, you know. Come in there. Yeah. Tell Roxanne. Kitchen stuff. Tell Roxanne, kitchen stuff, you know. Yeah, man, Roxy. Done know my style already, you know, Roxy. Yeah, man. Long time we don't see you still, Roxy. Time now fi see you now, man, you know. Yeah. Yeah, man, 'cause we all a fret fi you, 'cause long time we don't see you, you know. You see it? Yeah. Yeah, nuff love, you know, Roxy. Whole heap a blessing, you know. Yeah. Yeah, man. Dan the Michael close pin. And man, big up your Roxanne. Yeah. Yeah. Boom. Undermine. Yeah, man, yuh done know, yeah, man. And get caught inna di package. Yeah, man, mi a search out di package, who fi get fi dem one. Alright. Gloria, boy, and mi. Yeah. It's a Gloria. Yeah. Wah, Roxanne. Big up yuh man dem, Roxanne. Yeah. We a bodyguard, man. Wow, chef. Yeah. Poor, I will forget this. Yeah, yeah. I am me. Rasta Jackson, all is well. Big up Chelsea. All the movie star. Every time, family, every time, big up every time. Every time. All the extended family, love it every time. Yeah, we deh. Thank you, you know. Jackson. Yeah, be a love, huh? Nothing but love. Yeah. All the time. So Gloria get her package? Yeah. Look, tell her thanks now. Turn on, Gloria, tell her thanks. Thanks, Roxanne. Thanks. Show dem one, show dem one. Show dem one, bro. Show dem one. Watch out now. Yuh see, Life in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.